Ti bi da ti pričamo rat. Da ti pričamo o lager što su Švabe u Niš napravile. Da ti pričam kako su iz taj lager pobegli i svi u Niš su trebali budu streljani. He, ću ti pričam. Što pa da ti ne pričam, to i treba da se zna. A imaš li cigarku, kume? Imaš. Hvala. A možda mi pripališ. Ne mogu od žuljevi na prsti, majke im ga spalim, ni da se počešam kako treba. Umro sam 44. Pred sam kraj raca Švabe, a žuljevi mi ne prolazu. To mi je otkopanje. Od ovu lopatu što mi sad u nju gledaš. Kako počeo rat, tako meni fašisti, majke im ga spalim. Uzeše mi u violinu, a u ruki mi mu nuše dršku od lopatu. Pa umesto po niške kafane di sam udarao u žice, ja ovde na bubanju udri u zemlju. Udri Jaško, kopaj Jaško, saranjuj mrtvi Jaško. I tako ti u rat Jaško violinista postade Jaško grobar. A da ti ne pričam koliki sam grobovi od bubanj do Deliski vis za te 3-4 godine rad za streljani iskopao. Saranio sam s ovu lopatu na hiljade ljudi. Naši, Jevrejci, žene, dečicu. Dečica. Ali neću ti pričam sad o tome. Neću. Jok. Ali ću ti pričam kako je najveća rupa koju sam iskopao ostala prazna. To mi merak da ti pričam. A bila je toliko duboka da je manča stolar sa stočni trg što je kopao s mene pričao kako će kroz nju izađemo na drugi kraj sveta, čak u Indiju. Tako je govorio. A i kako da ne bude kad je u njima trebalo bude saranjeno preko 80 i nešto logoraša iz niški lager. Međutim, oni ti dan, dva pre toga pobegnu iz lagera, preko žicu pa u slobodu. A rupa ostane prazna ko švapska duša. Eve vam ga na Švabe. Zovem se Robert Hamer I bio je početak oktobra 1941. godine kada sam od SS-kapetana Heinricha Brandta preuzeo komandu nad das Anhaltenlager Niš. Pre rata bio sam inženjer u borskom rudniku, a onda sam kao Hauptsturmführer, odnosno SS-kapetan gestapa u rezervi, uzeo svoju uniformu i vozom doputovao u ovu smrdljivu... Kako vi Srbi ono kažete? Kasabu. Logor je osnovao upravo kapetan Brandt, juna 1941. godine. I sve vreme rata bio je pod komandom tajne SD policije. On je bio formiran u magacinskoj zgradi konjičkog puka Miloš Obilić, koja je izgrađena oko 1930. godine. To je ova zgrada. Ista je kao i tada. Vrlo je dobro pamtim. U logoru su do moje komande bili zatvarani pre svega poraženi kraljevski jugoslovenski vojnici, koja je moćna vojska Trećeg rajha potukla na svim frontovima. Zatim, zatvarani su bili i necivilizovani nacionalisti, četnici, sveštenici koji su sarađivali sa četnicima, mrski anglofili, ali i pripadnici masonskih loža i rotari klubova. Naposledku, ovde su zatvarani i politički zatvorenici, baš kao i krem ove niške čaršije. Za svaki slučaj. Ako bismo u znak odmazde bili primorani da streljamo nekog. Znate za ono važno pravilo. 100 za jednog ubijenog nemačkog vojnika, 50 za jednog ranjenog. Tada smo mislili da je to vrlo dobro. Da će to smiriti stanovništvo. Ali ne. Bagra se nije dala smiriti. Kada sam ja došao, nije bilo ovih betonskih stubova, ni betonskih kula. Nije bilo ni ovih prostorija, to je sve izgrađeno posle sramnog bekstva. Bilo su samo 2 reflektora i ova glavna logorska grada opasana bodljikavom žicom. A nasred Apel placa, evo baš ovde, krivila se jedna drvena baraka, to je bila naša logorska kuhinja. A na samom ulazu u logorsko dvorište nalazila se prijemna zgrada. Tu su bili smešteni i neki stražari. Jedna četa 920. Landschützen bataljona. A onda je oktobra stiglo naređenje. Osloboditi jednu ćeliju za 74 zatvorenika koji će biti deportovani iz gradskog zatvora u Kruševcu. Komunisti. Četnici. I to četnici Dragutina Keserovića, koji su septembra sramnom akcijom probali da oslobode Kruševac. I ne samo oni. Lopovi, kockari, ubice, prevaranti, šljam! Šljam. Tek sam došao, a već imam pune ruke posla. Jedina slobodna prostorija bila je ova ovde. Soba broj 12. Prokleta soba broj 12, iz koje su kasnije i pobegli. Stražari su slamom posuli pod i sve je bilo spremno za njihov doček koji je organizovan za 30. oktobar. Iz Kruševački gradski zatvor su nas doterali na železničku stanicu tu negde oko 5 ujutru. Uvezali nas neki lanci 2 po 2, pa mi se čini da se ceo Kruševac trese od buka gije. Cinge, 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 cinge. A još više se čuje jer se mi tresemo. Tad smo pričali da se tresemo od ladno. Sad ću ti priznam. Tresli smo se, nas je bilo strah. A kako da te ne bude strah, brale moji? Nic znamo, kućemo, ni šta će s nama. Još mene uhapsili za glupost. Sad ću da ti ispričam. Kad je švapska čizma zagacala u blato mojega sela, ja rat nisam zarezivao ni 2%. Tek sam bio napunio 16 i jedino što me je interesovalo je bila moja Ljilja. Mladi i blesevi u glavu dogovorimo ti se mi da pobegnemo kod njenu tetku Niša. A ja iz moje selo nikad nisam izašao, pa mi malo prpa. A Niš mi se čini veliki ko nebo. Šta ćemo, kako ćemo, rešimo mi da nabavimo biciklu i da se na nju otkotrljamo u grad na Nišavu. Ali što kaže naš narod, pravi planove da ti se Bog smeje i stvarno tako bi. Ukradem ti ja biciklu od žandarma Đuru, a on je u to vreme dobio od Nedića za službu. I krećem ja da vrtim onaj točak, krećem, a guvernal mi klizin iz ruke koliko mi se oznojile. Šibam ja, ali šiba i Đura. Presečem ja tamo kod Kićinu kafanu i taman da stignem ispred Ljiljinu kuću, kad zapadne mi kamenče pod točak i ja ti padnem. Kako sam pao, tako se nadvio Đura nad mene ko crni oblak. I dok sam trepnuo, ja sam ti bio proteran u Kruševački zatvor. Tad on bio pod upravnikom četnika Koste Pećanca. A tamo rete panje, reče šanje od vaške što se napatile po zatvorske ćelije. A mene nit boli pesnica, nit me svrbi nešto. Jer si mislim na moje Ljiljče. Baš na moju nesreću u to vreme rešili četnici i partizani da oslobađaju Kruševac od Švabe. Udružili se komarac i mušica da ubiju vola. Pa gde će Srbi na Švabu, brale moje? Šio mi ga đura. Napuni se zatvor za čas. A Ljilju? Ljilju sam još jedared vidio. Došla ona meni jednom u posetu, onako sa spuštenu glavu i sa pogled što rove zemlju, i veli mi da rešila sama da ode kod tetke u Niš. Ne mogu te čeka. Ko zna kad će ti izađeš? Veli mi ona. I tako ode si moja Ljilja, a i ja dan, dva kasnije, kad su nas potrali u drveni vagon za stoku. Voz sa deportovanima stigao je u stanicu oko 10 ujutru. Ja sam smislio da umesto da ih dovezemo ovde u logor, da ih provedemo kroz glavne niške ulice i to peške. Da malo zastrašimo građanstvo. Da vide kako nemačka, velika nemačka vojska pomrsi konce svakome ko proba da joj se suprotstavi. Naravno, za to je bilo potrebno malo vremena, pa su zatvorenici ostali u vagonima sve do 15 časova. Bez hrane i vode, razume se, šta će to stoki? A onda smo krenuli ulicom Jovana Ristića, preko Trga Kralja Aleksandra stigli do centra grada, zatim, pored tvrđave i pijace, stigli ovde u logor, gde ih je čekala prazna soba. Šta ti je sudbina, moji brale? Vi mislili teraju nas u Nemačku, na rad. A od svih gradovi oni baš izabrali Niš. Kod moje Ljilče. Šetamo mi tako, a na čelu kolone Ravnogorac, to za Šnajder. Oko naš Švabe. Ljudi što iskučili na ulice ili što ih je neka muka naterala ili što su imali neku obavezu, samo spuštaju glave kad nas vide. I psuju nemačku milosnu majku sebi u bratu. Kako zamakamo trg i popnemo se na most preko Nišavu, tako mi Damjan Tomić, zatvorenik iz selo blizu moje, kaže: "Pst, vode nas u tvrđavu. To ti je sad zatvor i odatle nema beganja." Ali kad ono mi ti prođemo tu kamenu tvrđavu i nastavi smo dalje. I stignemo ispred bodljikavu žicu. Tu su mi se noge odsekli. Još na Švabe naredile da se postrojimo u 3 reda kao u vojsku. A ja nisam išao u vojsku, pa ne znam šta ću da radim sa telom. I tad me jedan Švaba opiči skorbač po čelenku. Tako sam se upoznao sa komandanta logora, Hamera. Kako su se samo tresli kad su se postrojili. Oni trče, pa se od straha sapleće. Pa kako se ko saplete, a ja ga upaučim onim kožnim korbačem. Stražari su se valjano zabavili tom slikom. Držali su se za stomak od smeha. Šta ću kad sam zabavan? Tada sam im rekao: "Dobrodošli u hotel visoke kategorije." Čovek ti je takav stvor da se na svaku muku navikne. Tako smo se i mi, moji brale, navikli na ovu sobu. Sad ću da ti ispričam kako je to bilo. Ceo ovaj pod bio je prekriven slamom i tu smo spavali. Doduše, pokočeni, ali smo spavali. Isto je ovako bio jedan drveni astal, a na zidu je bila i jedna polička. Satove su nam oduzeli, pa nismo ni znali ni koje vreme. A i ovi prozori još tad su bili ofarbani u belo, pa svetlost nikako da dopre do naše sobe. Samo je bila jedna sijalica gore na plafonu koja se gasila kada padne noć. U svakom slučaju, u sobi uvek bio jedan starešina, to je kod nas bio Damjan Tomić, jer on zna švapski, i raportira da smo svi tu. Onda nas puste u dvorište da se istrčimo, pa tamo sve stignemo i da se ispričamo i da ispušimo cigaru, jer razgovori i pušenje su bili zabranjeni u sobu broj 12. Onda je Jevrej Đurika Groc, što je uhapšen sa celu svoju porodicu, donese nam da jedemo. Za doručak je to uglavnom bila kafa ili čaj koja je podsećala ko mašinsko ulje. A mi smo to uvek, naravno, po navici prosipavali u kiblu. I sve te straje, jer ne znaš koji ti je dan poslednji. A čoveku je ponekad lakše da bude mrtav nego da je uplašen. Nije ovo bio radni logor kao što su bili oni u Nemačkoj. Ovo je bio sanatorijum u odnosu na to. Ali je svakako morala da se zna disciplina. E, zato su bile batine. A ne bi oni ni pobegli samo da smo ih više tukli. Šta znaš vajin osim batine? Šta? Ponekad bi ih samo išibao korbačem ili šutirao čizmama. Gazio đonom prst ili razbijao noseve pesnicom. A komunistima sam volao da nožem urezujem petokraku na čelo. A jednom sam ušao upravo u sobu broj 12 sa bombom u rukama, kojom sam počeo da žongliram. E, to ih je istreslo iz gaća. A ja bacim bombu pa je uhvatim, pa je uhvatim. Hop, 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 ha! A oni prpa. Ipak sam najviše voleo logorski sto. Da, tako smo ga zvali stražari i ja. A švabe postave drveni sto u dvorište, pa nas tu tepaju. Skinu na sve i onda krenu jednog po jednog. Udri. Kad se neko onesvesti, oni ga bace na pod i onda dovode sledećeg. I tako sve do mraka, dok ne ostanu još trojica, četvorica njih, i onda nateraju ovu trojicu, četvoricu što su ostala, da sve ove onesvešćene vrate u sobu. A jednom su mene krvnički tepali kad su pomislili da nešto sarađujem sa komunistima. Biju me švabe, biju me, još mi stezali bre neki kajš oko glave, pa ono mene boli. Znači da umrem koliko me boli. I samo sam u jednu trenutku viknuo, ću vam priznam s kim sarađujem, pa to je. Oni me pitaju koji? Ja kažem Strahinja. Koji Strahinja? Pa Banović Strahinja i knez Lazar Majkeviga. Dođe Božić, a moja žena Canka i ja nemamo sa šta da počastimo dečicu. Nego sedimo tako oko vatru što sam založio s ovo malo bagremova drva što sam skupio gore na bubanj. Vatra pucketa sve jače i jače, ja se nešto zamisli, kume. Međutim, u jedan mah kad se pucketanje pojačalo, ja se prestravi. Pomisli to čohano dolazi iz vatru. Ali nije to čohano, kume. Nije neki ni drugi vrag. To su bile švabe što su nam lupale na vrata. Pa i na Božićliće streljaju, majkim ga spalim, derem se ja. A Canka me utišava. Otvorim vrata, ono tamo stoji neki oficir. Smrdi na bačvu koliko je popio. Ti li si Jaško violinista, pituje me. Ja sam drug Nemac, izvolite. Ajde, uzmi violinu i pođi sa mnom. I ja šta ću? Uzmem, obrišem od prašinu i zaradujem se što ću barem još jedared umesto lopatu u zemlju da si sviram na žice. Sedeli smo za kafanskim stolom i družili se. Sa nama su bile i dve mlade i lepe žene koje smo od tog dana pokupili iz lokalnog kupleraja. U logoru su ostala samo 3 stražara, a mi ostali smo bili u kafani. A bio je tu jedan dobar momak. Frančezi. Volksdeutscher. A Cigojner koga sam tog dana pokupio kočijom nam je svirao violinu. Moram da priznam da lepši zvuk odavno nisam čuo. Fantastičan. I tada mi je na pamet pala fantastična ideja. U jednom trenutku čuje se ženski kikot. U sobu ulazi hladan komandant Hamer, upravnik logora. Sa njim još 2 stražara i još 2 kurave tu neke. Jedna onako krupna, a druga mala u crnoj haljini sa brown očima i brown kosom. Ja gledam onu crnu, vidim poznata mi nešto. Ali cela leva strana mi natečena od tepanje, pa ne mogu baš najbolje da vidim. Kad prilazim, ono Ljilja. Ljiljo bre! Ljiljče, pa gde si ti? Otkud ti ovde? Ma kako si se to promenila? Velim joj ja. Ljiljo? Ljiljče, gukni bre nešto. Nisam ja Ljilja, kaže ona. Ja sam Lili. Ljiljče, ma nisam ni osetio kad me stražar s korbaču udario po čelenku. Tu Hamer zagrli moju Ljilju, pa se okrenu ka meni i mi kaže srećan Božić. Tu nisam više mogu da izdržim, nego sam krenuo sa pesnicu na njega, pa udri, pa kad dovatiše stražari mene, kad su se sjatili na mene, pa mene udri, ma ne znam kako sam živo stao. Krpio sam razbijene glave, pocepane slabine, nagnječene udove, vraćao u život žive mrtvace i potpisivao umrlice onima za koje nije bilo spasa. A najčešće su to bili oni koji su odlazili na ispitivanje u prostorije Gestapa. I sve to ovde, u ovoj maloj, neopremljenoj logorskoj ambulanti, na drugom spratu logorske zgrade. Pre rata sam držao prvu rentgenološku ordinaciju u Leskovcu, koju sam otvorio zajedno sa mojim prijateljem Žakom Konfinom. I koliko god da sam uradio slika grudnih koševa i glave, nikada na njima nisam uspevao da vidim ljudsku zlobu koju sam na svojoj koži doživeo u logoru. O Nemcima sam mislio sve najlepše. Naposletku ja sam studirao u Beču. Bio sam aktivan u Sokolskom društvu. Pio, kockao se i jurio žene. A kod kuće me je čekala nezasita prestiža moja žena Francuskinja i moja ćerkica Elisaveta. Sunce moje bandoglavo. I ona je prošla logor, pa internirali u Norvešku. Ali preživela je rat, sunce moje. I nije sada da se pravdam, ali život pre logora bio je ništavan. Samo sam jurcao za parama da podmirim potrebe svoje žene Margarite i svojih prijateljica i moje kockarske dugove. I mrtav sam ostao dužan braći Teokarević, industrijalcima, ali i zato mi nije krivo. Zatvori su bili za mog rođenog ludog brata Mošu, a ne za mene. Ja nisam bio navikao na takav život i na takve stvari. Bilo je strašno teško robovati. A na pravoslavni Božić 1942. dogodila se jedna neobična stvar. Zvuke batinanja logoraša zaglušio je zvuk. Zvuk neobično lepog valcera. Švabama i to malo bilo s kurvama. Pa onda uzeli opet onaj drveni sto, pa ga postavili na sred dvorište i opet krenuli da nas tepaju. Pa sad kako kog bace krenu da igraju valcer preko njega. Dva stražara, jedan imitira žensko, a drugi kobajagi muško. A Hamer im samo udara takt. Ein, zwei, drei, ein, zwei, drei. Kako je to bilo zabavno. Pa morate razumeti vojnike koji su došli ko zna odakle u ovu vukojebinu. Samo da bi prevaspitavali mrske Srbe. Naravno da im je bilo potrebno i malo zabave. Kaže Damjan Tomić, verovatno da uteši mene, ali sebe. Možda metak ne boli, ali boli sve ono što sam do sada radio. I eto, tako mi je rešilo da pegamo iz ove lokore. Naredile nam švabe, majke im ga spalim, da iskopamo grob, ali da bude toliko dugačak da u njega možda stane oko 100 ljudi. Sve zaledilo. Februar mesec, mraz udario, sneg ni do bradu. Di da kopaš na takvo vreme. Ali ne možeš ti švabi da kažeš ne može. I tako, kume, mi krenemo da kopamo. Zemljica crna sve zaledila, pa za sad vreme ni 10 santina ne možda izriljamo. Lopate stalno pucaju. Moja nije, majke i ga spalim. A Nemci nam preko Blagoja Kočijaša non stop šalju nove lopate. Jednog dana, početkom februara 1942. godine, Blagoje Kočijaš doneo je hranu za logor, ćebad, zavoje i neke lekove. Ja sam izašao ispred kapije da ga dočekam i da to preuzmem. I tad me je on ščepao za rukav, panično se osvrćući i kroz zube procedio. Streljaće ih, Velizare, sve će ih pobiti. Skoro da su iskopali Raku. Planiraju preko 80 logoraša u istom danu da streljaju. Prave čistku. Rekao mi jedan ciga što gore kopa Rake. Grobovi su skoro iskopani. U to vreme u sobu broj 12 Hamer doveo još ljudi. Bilo i razni. Ali među njima četnik Vule Vukašinović i komunista Branko Bijegović. Ovo Branko Bijegović, mlad momak bio, mnogo prkav. I on, pošto dobro znao švapski, on ti postade novi starešina naše sobe. Jedan dan, 7. februar je bio, uđe ti Robert Hamer u sobu sa još 2 oficira. U jednu ruku stiskao najkorpač, a u drugu neku artiju. Pročitao sam 81 ime sa spiska. Svi su bili osuđeni na metak. Dogovorimo ti se mi da begamo 11. februar. Ali, ko što rekoh, pravi planove da ti se Bog smeje. I sve su isplanirali i Vule i Bijegović. Ej, četnik i partizan se udružili. Međutim, taj danas švabe uopšte ne pustiše iz sobu. Ipak i najgorim nesrećnicima se Bog nekad nasmeje. Pa sledeći dan bila proslava nekom švapskom oficiru u hotelu Park. I Hamer si otine tamo. A stražarima ovde poslao vino i rakiju u balončići. Mi smo samo čekali da nas puste u šetnju. Pa preko žicu. A, bila je to divna zabava. Šampanjac. Orkestar je svirao berlinske pesme, a srpkinje, mlade i neuhranjene, igrale su sa nama. Divna zabava. U jedan hlebac sam ugurao poruku ispisanu na cedulji i dao Đuriki da odnese u sobu broj 12. Streljanje je zakazano za 13. februar. Znali smo da moramo da begamo odavde. Ali Švabe nas nisu pustili ceo taj dan iz sobu. Oškrinu smo malo vrata i videli smo ni se zapili. Rekli smo nema ni mojega od ovog, pa se vrati smo na slamu da polegamo i pomireni s tim da će budemo zakopani na buven sutradan. Kad ono upadoše stražari, pa nas postrojiše i jedan po jedan da idemo u klozet. I mi krenu smo ka klozet, ali produži smo pravo do kapiju. Prasak metka, a onda još jedan, pa još jedan. Raspalile Švabe po nama, oni mitraljez, pa pado smo ko mušice u onaj sneg. Tad se okrenu smo na drugu stranu i krenu smo da vičemo. Trči bre, trči, trči! Tad sam trčao ko da me sam đavo juri. Ali gle čuda. U tom trenutku nestade struja, pa Švabe, em pijane, em što se plaše od mrak, krenuše da pucaju jedni na drugi. A i pucali su na Bugare koji su bili u kasarni pored. Jedan Švaba je od drugog izgubio glavu. I tad se oni setiše da se popnu gore u ovo potkrovlje gde su bili smešteni Jevreji, pa odatle da pucaju. I ja kako sam trčao, okliznem ti se na onaj led i padnem pod bodljikavu žicu ovo ovde i ne mogu da se iskobeljam. Jurnuo sam iz hotela i umalo se nisam zadavio hranom kada mi je jedan razroki vojnik nižeg čina objasnio šta se dešava i to u mom logoru. Švajn. Serbišan švajn! Vrištao sam dok me je vozač vozio klizavim niškim ulicama. A onda, kada sam stigao, imao sam šta i da vidim. Samo sam izvukao svoj lugir iz futrole i počeo da pucam po onim psetima koji su se još batrgala po snegu. Pao! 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 I tada sam video jednog koji se upecao na žicu. Samo sam mu prišao i prislonio cev na čelo. Nadvio se Hamer na mene kao smrt i cev pištolja mi prži oko. Smrdi na bačvu i ženski parfum. Tada mi je svašta prolazilo kroz glavu. Da će srčka da ga strefi, da će pištolj da mu se ukoči ili da će da posustane. Prošli su mi kroz glavu i moja majka i moj ludi tatko i moje rodno selo i moja Ljilja. Ljilja. Moje Ljiljče. Koje više nikada neću da vidim. Metak ne boli kada te ubije. Rekao mi je Damjan Tomić koji sam te večeri stradao od metka. I ne boli. Umro sam sa osmehom na licu. Bio sam srećan. Srećan jer smo ovako mali i bedni i jadni uspeli da se suprotstavimo ovako velikoj sili. Bio sam srećan jer smo bili slobodni. Hoćeš da ti pričam o ratu? Da ti pričam o slobodi? Da ti pričam o bekstvu? Bio je decembar 1942. godine. Prošlo je skoro godinu dana od bekstva iz logora na Crvenom krstu. O tome su još svuda govorili. Po zadimljenim kafanama, po sokacima, po tramvajima. Govorili su tiho i sa ponosom. Samo okupacioni štampi, pa nije bilo ni reči o tome. Prvi put se desilo da okupiranoj Evropi iz nekog nacističkog logora odjednom pobegne ovoliki broj ljudi. Pričalo se da i sam Hitler ljut na Srbe zbog bekstva niških logoraša, koliko god to blesavo zvučalo. Ta priča o bekstvu ljudima je ulivala snagu i volju za borbom. Iako je mnogo njih u odmazdi streljano u to vreme. Danima su sa bubnje odjekivali pucnje. Ali je sve češće mogla da se čuje i pesma. Iz grla onih čije su usta bila zapečaćena strahom. Sloboda je rasla. Baš kao i moj stomak. Da. Bila sam trudna kada su me Bugari uhapsili u stanu prepunom bombi gde sam se skrivala pod lažnim imenom. Bila sam trudna i pretučena kada su me odvukli u niški logor. Jovanka Popović. Učiteljica. I Nemci su naseli na to. Ali sam svejedno nastradala. Ali nisu stradali samo Srbi. Eto recimo, komandant Robert Hamer je sa svim stražarima nedugo posle tog velikog bekstva bio poslat na istočni front gde je poginuo kada je stao na nagaznu minu. Negde kod Lenjingrada. A logor je preuzeo SS odred. Ali ni betonska ograda, ni boljeno oružanje, ni torture, ni krvoločni psi nisu ugušili želju za slobodom u nama. Mene su Bugari uhapsili u Prokuplju i deportovali u niški logor odmah posle tog velikog bekstva. Pa nisam se plašila. Nikada su me uhapsili pod lažnim imenom. Nikada su me pretukli i mučili. Nikada su me bacili u žensku sobu na spratu logora. Nisam se plašila. A bila sam trudna. I kako je to u logoru rastao moj stomak, rasla i moja želja za borbom. I nisam se plašila za svoje dete. Zato što sam znala da će se i on boriti za slobodu, baš kao i ja. U logoru sam se i porodila. Detetu sam nadenula ime Željimir. Sve što sam u narođenju poželjela, bilo je samo to. Da želi mir. Da želi slobodu. Ako neko pokuša da mu je oduzme, da mu se suprotstavi. Jer sloboda se stiče otporom. A samo slobodno čovečanstvo ima budućnost. A bez slobode? Bez slobode ti je, dragi moj, čitavo čovečanstvo mrtvo. A mi? Nas su ubili. Ali nismo mrtvi. Nismo.